Yeay, mantap. Lagi bang, lagi. Iya. Oke, kita ucapkan selamat jalan untuk ALS 188 yang siang ini akan segera dan sudah diberangkatkan menuju kota tujuan, yaitu Padang, Sumatera Barat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang buat para sahabat-sahabat mania. Selamat siang buat para seluruh penonton channel YouTube Mas TV. Semoga di hari ini kita masih diberi kesehatan beserta umur yang panjang. Amin. Nah, ini di depan kita sudah terpantau satu unit dengan ALS Nopin 188 yang diberangkatkan menuju ke Padang ya. Dan inilah detik-detik pemberangkatan ALS 188 yang akan berangkat menuju Padang dengan kelas patas, sahabat ya. Nah, untuk situasi penumpang di area Mabes ya, markas besar ALS. Nah, ini dia, sudah sama-sama kita lihat, sudah mulai rame ya penumpangnya. Nah, inilah dia detik-detik pemberangkatan untuk ALS 188 yang akan diberangkatkan menuju ke arah Padang, Sumatera Barat. Mari sama-sama kita lepas untuk keberangkatan 188 ya. Semoga selamat sampai tujuan tanpa ada kendala sesuatu apapun di perjalanan. Nah, beginilah situasi di daerah Mabes ya, markas besar PT Antar Lintas Sumatera, Medan, Sumatera Utara, sahabatku. Nah, untuk situasi cuaca, alhamdulillah situasi cuaca sangat mendukung ya. Panas merliting katanya. Ya. Bagi yang sudah bergabung dengan kami ucapkan selamat bergabung. Bagi yang belum bergabung dengan kami, silahkan bergabung dengan cara menekan tombol subscribe, like, share, on comment channel YouTube-nya Gadis Melayu CCTV. Inilah dia, mungkin ada yang ditunggu kali ya. Nah, beginilah situasi penumpang di sela-sela keberangkatan ALS 188. Mungkin sebentar lagi akan diberangkatkan menuju Padang, Sumatera Barat. Nah, nampaknya akan segera diberangkatkan. Sama-sama kita lepas untuk keberangkatan 188 menuju Padang dengan kelas patasnya. Yeay, mantap. Lagi bang, lagi. Iya. Oke, kita ucapkan selamat jalan untuk ALS 188 yang siang ini akan segera dan sudah diberangkatkan menuju kota tujuan, yaitu Padang, Sumatera Barat. Kami ucapkan selamat jalan, hati-hati, tidak ada kendala sesuatu apapun di perjalanan. Semoga full paket, full penumpangnya. Amin ya rabbal alamin. Nah, sementara di sana ada tuh dengan Nopin 183 yang engine-nya telah dinyalakan, sahabat ya. Nah, demikian informasi liputan kita di siang ini. Apabila ada kata-kata kami yang salah, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena kami adalah manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Bismania.